Hmoob kom lub hlwb thiab lub qhov muag ntawm no qhib, peb thiaj li tsis coj lub cwj pwm no. Ces qhov no mas yog ib qho kuv xav tias sawv daws yuav tau los xwb xam zoo zoo, rau tias yus yog ib haiv neeg nyob ntiaj teb no yus yeej dim yus tsis hla tsis dhau tus xwm txheej ntej qhaj li. Koj yog ib haiv neeg nyob ntiaj teb no los koj hla tsis dhau tus xwm txheej los yog cov xwm txheej nws tshwm sim ntiaj teb no. Ces no peb twb paub yog li ntawd, peb Hmoob yeej hla tsis dhau tus xwm txheej ne peb thiaj tuaj txog teb chaws no. No ces tej no tej kuv xav kom nkaus li peb Hmoob tuaj los peb pheej tsis kawm qhov lesson los qhov nim no xwm txheej ua rau peb tuaj teb chaws no na. Qhov no qhov yus pom tias yog tsis paub tias ua cas peb Hmoob thiaj li xav li no. Mas qhov ib kuv xav nug sawv daws, ua peb Hmoob peb hais npaum li no, sawv daws nim no hais tias tus txawj los txawj, tus ntse los ntse kawg lawm, tsis yuav qiv tus twg ncauj, tus twg lub hlwb los nim no tawm tsam dab tsi los yog khiav txoj hauj lwm. Ua peb puas to taub txog lub ntiaj teb no tob npaum cas thiab deb npaum cas? Phau number ib na, ua koj tus kheej na, tsuas yog poj niam txiv neej laus hluas tsis matter. Ua koj muab lub phem thib los ntsia lub ntiaj teb na, li lub earth na, lub ntiaj teb peb nyob no, 5,000 tawm haiv neeg nyob ntiaj teb no, nej ntsia lub ntiaj teb no nej puas muaj qhua xam maj to taub tias lub ntiaj teb no yog dab tsi no? Nej to taub deb npaum cas, tob npaum cas? Qhov no qhov question number ib nej xav na. Sab ntsuj plig tib yam, ho sab physical makeup lub ntiaj teb no twb tib yam. Ob yam no txog ntiaj teb no. Qhov thib ob, ua nej to taub tus ka mus hauv ntiaj teb no tob npaum cas, deb npaum cas thiab. Qhov thib peb, yog ua cas hauv lub ntiaj teb no thiaj muaj tsov rog txhua txhua lub sij hawm tsis muaj xaus li. Thaum ntuj tsim teb raug lub ntiaj teb no txij nkaus tam sim no tsov rog ntiaj teb no yeej tsis tau muaj ib qho ib hnub twg yuav xaus tsov rog ntiaj teb no li. Ua yog ua cas thiaj muaj cov tsov rog no? Tsis tas li ntawd, qhov thib plaub ne, yog nej peb twb to taub tias tsov rog yeej yuav muaj li xwb, tsis muaj qhov tias tsis muaj li. Ua tus tsov rog tom ntej no yuav txawv tshaj cov tsov rog yav tas lawm pes tsawg npaug. Ua tus tsov rog tom ntej no yuav los ne, yeej yuav los xwb xwb os, tsis muaj qhov stop tau lawm os. Ntiaj teb no tsis muaj ib yam dab tsi stop tau tus tsov rog xoom kham thib peb no ne. Yog ua cas thiaj muaj tus tsov rog xoom kham thib peb no? Ua nej muab piv tsov rog xoom kham thib ib no ua cas thiaj kawg khwb? Qhov reason yog ua cas thiaj muaj? Dhau ntawd ne, ua cas twb ho muaj tsov rog xoom kham thib ob thiab? Ua cas thiaj muaj thiab? Dhau ntawd ne, tej tsov rog teb chaws me peb tsis hais lauj, ces cov tsov rog loj xwb, luag tias potential pauv tus xwm txheej ntiaj teb os. Ces mas tus tsov rog xoom kham thib peb no los no ua nej puas muaj qhua xam maj paub tias nws yuav hnyav npaum cas thiab deb npaum cas thiab? Ua thaum kawg khwb lawm ne, nej yuav ua li cas? Tej no tej question nej yuav tau los teb lawm. Rau tias nej yog ib cov neeg nyob ntiaj teb no, nej nyob cov teb chaws yuav los sib ntaus sib tua no ne, ua yuav muaj impact li cas rau nej? Tej no tej no tau xav zoo na. Mas vim qhov cov no yog ib co critical question, peb Hmoob yus tus kheej kiag los tau, yus haiv neeg los tau, yuav tau los teb qhov no li. Ua nej ua sawv daws xav txog level no li cas no? Nws tsis yog hais tias yuav dhau yus lawm, yeej tsis dhau li na. Koj nyob qhov chaw tias yuav kub ntxhov ntawm lawm, tsis dhau na. Ua thaum kawg khwb ntawd ne, koj nyob qhov twg? Koj puas xav txog qhov ntawd? Es qhov twg es koj thiaj li tias kuv ib tug neeg thiab, tsam los raug kuv kuv ua cas? Koj puas nrhiav kev tawm, los koj puas yuav mus ua kom koj haiv neeg no los koj no nyob qhov process ntawd thiab? Tau kuv pheej hais li ntawd mas, Luag ua tsov rog tuaj peb tsis nti li, tab sis tsov rog tuaj txog ntawm koj xub ntiag ces koj tau ua ne, yog tias koj tau tiv thaiv koj ne. Ces thaum koj ua ntawd, thaum xaus ho koj tsis yog tus mus xaus thiab lauj, ces luag xaus tas txog tod ces koj quaj ntsuag ne. Nej puas tau xav tej no? Es peb thiaj tham cov lus no, Hmoob teb chaws thiaj tham cov lus no npaum no rau kwv tij Hmoob. Peb ua no mas peb ua cawm Hmoob xwb lauj. Peb ua kom Hmoob dim tus xwm txheej, tsis txhob zoo li thaum ub peb raug trap, ua tsov rog tab sis yus tsis muaj kev tawm no. Npaj no nws hnyav heev na. Es kuv thiaj nug peb qho qhuab sawv daws kom nej to taub, es nej tau nug nej. Mas peb yam qhuab sawv kuv nug nej no nws muaj answer tag nrho, nws muaj purpose tag nrho nyob hauv. Es yog nej define tau los nej to taub peb yam no ces yeej tsis muaj qhuab sawv li na. Yeej tsis hais lus nyuaj li na. Luag cov cag neeg ntiaj teb no mas peb lo lus kuv tham no lawv to taub tag nrho, except qhov thib ib mas tseem muaj qhov, nim no tus hais li cas los hais, tsawg tsawg tus thiaj paub xwb. Qhov ob qhov peb ntawd ces sawv daws to taub tag lawm. Mas peb Hmoob tsis to taub tej ntawd ne. Mas kuv xav tias cov lus kuv nug hmo no nej muab xav na, tseem ceeb heev lauj. Mas yog li ntawd thiaj li tsis muaj tus tsov rog xoom qhab thib peb ntawd kom hais tias muaj ib haiv neeg los ib tug neeg los ib haiv neeg twg yuav tsum los xoj lub teeb meem hauv ntiaj teb no. Nws thiaj khwb khwb li no. Mas cov tsov rog tom ntej no mas nws tsis zoo li tsov rog nej pom yav tas, vim qhov tias luag cov awut, tias phom mos txwv no mas nws advance rau lawm. Advance theem qhab hais tias luag nyem tuaj koj tsis paub tias tuaj qhov twg tuaj no na, tos nco tshwm ntawd xwb nws. Ces no ces koj tiv thaiv koj li cas? Nws yuav mus level ntawd lauj, vim qhov luag hais tias it's gonna be heavy no xwb lauj. Mas yog ntawd ces luag cov nyob qhov loj luag tsis kam qhia rau pej xeem, tsam pej xeem tshav siab los yog nim no muaj chaos ces luag keep qhov no top classified rau luag cov nyob tom loj xwb lauj. Ces thiaj hais rau kwv tij Hmoob tias luag cov ntawd luag cov tsoom fwv mas luag cawm luag ne, es koj ne koj cawm li cas na, koj twg twg protect koj ne? Luag protect luag haiv neeg li luag protect cov luag protect tau xwb lauj, luag tsis protect txhua tus thiab lauj. Es koj yog koj ib haiv neeg Hmoob no ne, koj twb hla tsis tau tus taag luaj stop koj tom traffic tod na, es koj tias tsov rog loj no twg twg yog tiv thaiv koj na, koj tsis muaj roob muaj hav qhov twg nkaum na. Tsov rog thaum ub nej pom nyob tim ub sis tseem yog npas thiab mos txwv xwb lauj, yog pov npas thiab mos txwv xwb lauj. Tus tsov rog tam no tsis yog npas thiab mos txwv na, plas mos nus thiab lwm yam lawm na. Ces no ne ua yus ne yuav muab qhov twg los tiv thaiv yus tus kheej? Koj khawb tsis tau qhov taub teb chaws no thiab koj nyob tsis tau ntev hauv thiab ne, heev kawg mas vij puav xwb lauj, koj tau tawm thiab no ntiag hauv. Thaum ntawd koj mus qhov twg? Mas cov question no kuv nug nej hmo no, rau qhov tias luag twb confirm qhov ntawd ne, es kuv thiaj txiav txim siab tias yuav tau qhia sawv daws, es nug nej sawv daws. Mas yog li ntawd na, mas Hmoob teb chaws muaj cov paub yam nej tsis paub na, luag ua yam nej tsis tau ua na, es luag thiaj li tshaj tawm mus no rau kwv tij Hmoob sawv daws. Vim qhov tias ntshai tsam sawv daws ploj nrog cov xwm txheej ntawd na. Mas nco ntsoov na, tus xwm txheej no mas yog cov xwm txheej luj lim na, nws zoo li ntawd na. Es kuv thiaj rov qab poob rau basic question number ib tias, ua peb puas to taub lub teb chaws lub ntiaj teb peb nyob no na, hauv lub ntiaj teb no lub earth no na, peb nyob no yog dab tsi no na? Cov xwm txheej kawj khwb no ces yog li ntawd tiag. Ces koj rov qab mus teb qhov question ib, koj nug qhov question peb, ua koj tus kheej ne koj puas txhom tau tias lub ntiaj teb no yog dab tsi? Nws kiv li cas? Ua cas thiaj kiv li ntawd? dab tsi tuav cia thiaj muaj li ntawd. Ua cas thiaj muaj cov xwm txheej no? Tej no tej question yuav tau teb, yuav tau nug rau teb. Qhov yus teb tsis tau no ces yuav tau mloog lus no na. Qhov yus teb tau lawm no ces kav tsij nrawm nroos. Qhov yus teb tsis tau ces mloog lus na. Ces nws yog li ntawd. Mas kuv yeej hnov peb cov kwv tij Hmoob ntau ntau tus lawm ntag, tus hais li cas los muaj, khav li cas los muaj, tab sis mas nws tsuas hais li nws paub xwb na. Tus thaij lawv teeb ntiaj teb no yog ua cas neeg thiaj yuav tsum sib ntaus sib tua, sib tsuj sib nias no, yog qhov basic yog ua cas es thiaj tsis muaj hnub twg yuav xaus cov tsov rog ne? Yog ua cas na? Mas kom nej xwb xav tej no, es nej thiaj vim cov xwm txheej kawj khwb li no, nej tus me nyuam Hmoob nyob pem roob thiaj li tuaj txog rau luag cov teb chaws advanced civilization teb chaws Amelikas no, tuaj nyob teb chaws vam meej, tsev skyscraper tsheej 100 tawm xab, nej thiaj pom nyooj ya li no. Ces tib tug politic ntawd los tib tug nkees ntawd, tib tug xwm txheej ntawd yuav ua lub ntiaj teb no puas tsuaj tib yam no. Qhov no puas make sense rau sawv daws? Yog nej tsis mloog tsis paub no ces tau mloog zoo lawm. Ces yog li ntawd tiag, ces nej muab peb lo lus question kuv nug nej na, coj los xav, xav tob tob lawm, kom nej to taub na. Mas yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav los mus, nim no stop tau tus xwm txheej yuav los tom ntej no. Nej yuav cawm nej li cas? Nej muab dab tsi tiv thaiv? Tsov rog hluav taws tuaj lawm, tsov rog plas nus tuaj lawm. Thaum no nej tiv thaiv li cas nej tus kheej? Kuv xav tias nej tau xav qhov no zoo zoo na. Nws muaj vib thi tawm, tab sis yuav tsum yog tias mloog lus lawm. Yog nej tsis mloog lus, fab tsis tau thiab. Yuav tsum tias yus mloog lus. Mas nws happen, nws muaj reason, nws muaj purpose li kuv hais rau yav tas lawm, thiaj kawg khwb li no. Mas nws tsis yog hais tias yog neeg ua xwb ne, nws muaj tus sab tod ua thiab ne. Ces no ces cov neeg ntiaj teb no thiaj muaj tsov rog los pes tsawg phav xyoo no xaus tsis tau. Mas kom nej paub, peb niaj hnub sib do tom vaj tom tsev xwb li. Ces tsis paub tias xyov luag cov cob ntiaj teb no, cob loj ntiaj teb no luag yuav ua tsis tod, luag ua tod raug yus lawm. Yus tsis txhob xav tias luag ua yuav raug luag xwb na, los luag ua tsis involve, yog tsis muaj impact rau yus. Xav dua na, luag ua tuaj ces koj nyob qhov twg, luag tsis choose hais tias yuav hla kom dhau tus Hmoob no. Luag ua tuaj koj nyob ntawd ces koj nrog tus xwm txheej xwb na. Puas make sense rau sawv daws mas? Ua peb nyob teb chaws Nplog yog tias ua coj li peb Hmoob xwb ceem no ces lawv kuj ua tsov rog, twb tsis yog Hmoob tsov rog ne, Nplog thiab Nplog thiab Nyab Laj thiab Meskas xwb, ua cas Hmoob nrog lawv ua tsov rog tiag? Peb kuj nyob peb twj ywm xwb, ua cas peb tsis nyob peb twj ywm thiab? Tej no piav rau sawv daws mloog seb mas. Luag yog nws muaj tus ua li, tab sis koj tsis yog tus ua los mas, koj tsis yog tus ua tsov rog, tab sis tsov rog tuaj txog ntawm koj ne. Koj ua cas na? Koj khiav los khiav tsis tau lawm, qhov twg los yog tsov rog sawv tuaj tom hauv ntej los tias phom, tom pob tw tom nraub qaum los tias phom, tom tav phab xis phab laug los vij vij voog tuaj. Qhov no thiaj hais rau kwv tij Hmoob sawv daws xav zoo zoo na. Txog sij hawm kuv thiaj hais cov lus no nej xav zoo. Luag cov tod luag cov weapon no luag siv li cas tau tas, luag nyiam thaum twg tau tas, luag yuav ua thaum twg tau tas. Es peb Hmoob yog ib haiv neeg yuav tsum muab cov no coj los mus xwm xam, Es peb tsis txhob coj lub xeeb ceem li tam sim no peb coj no. Yog tias koj tsis nrhiav kev tawm na, los nrhiav kev los mus sib pab na, sib cawm na, koj tuag nrog tus xwm txheej xwb. Li ntawd xwb tiag. Tej no sis tsis yog dig lawm. Es kuv thiaj nug peb lo lus question ntawd rau nej xav, kom xav tob tob ntag. Yog nej xav tau cov lus kuv tham hmo no ces nej lub siab yuav nqig, nej tsis muaj qhov siab tawv tawv es pheej sib tawm tsam tas zog, los sib rhuav tshem tas zog, los sib nyom tas zog. Nej ua ces nej tuag tag nrho nrog lawv xwb, tsis yooj yim li. Mas thiaj hais rau sawv daws na, kom nej to taub keeb kwm history hauv lub ntiaj teb no. Sab ntsuj plig los nej tsum to taub, sab cev nqaij daim tawv los nej tsum to taub, tus kab mees los nej tsum to taub, xwm txheej nej tsum paub, nej thiaj ciaj tau hauv lub ntiaj teb no. Yog nej cov neeg pw tsaug zog hauv ntiaj teb no ces nej yeej tsis ciaj li. Tsis yog nej ib leeg nyob lub ntiaj teb no xwb ne. Yog tias nej ib haiv neeg nyob ntiaj teb no xwb ces tsis ua cas los mas tsis muaj tus tuaj tuag koj ne. Koj tseem nrog luag sib txeeb noj sib txeeb haus, es ua ib tug neeg ces yuav tau paub tej no na. Luag ua tuaj ces raug koj, koj tsis yog tus ua tab sis luag ua ces raug koj. Luag neeg tib yam ne. Mas ib tug neeg mas koj tsum paub level deb npaum no tob npaum no, los ib haiv neeg koj tsum to taub cov xwm txheej no, koj lub siab no thiaj li txawv, thiaj hloov tau. Ho yog tias koj ua tus neeg tsaug zog thiab niaj hnub ua li Hmoob ua no xwb ces peb yeej sib tawm tsam txog hnub luag ua tuaj ces peb ploj nrog lawv xwb. Li no xwb tiag. Mas yeej pom qhov no los lawm ntev, mas thiaj paub tias nws muaj reason purpose neeg ntiaj teb no, nyob ntiaj teb no, muaj tus ntswj tus control. Nej Hmoob niam Hmoob txiv yog tus ntswj tus control cov xwm txheej no. Vim qhov tias nej Hmoob no tsis txim txiaj ne, peb Hmoob no tsis txim txiaj ne, ces peb tsis txim txiaj ne, niaj hnub no ua peb yeej tsis tau pauv peb tus xeeb ceem no tau pes tsawg phav xyoo los txog hnub no, Hmoob tus xeeb ceem tseem yog tus qub xwb.